Абхазский народ должен знать, что сейчас для народов Кавказа нет важнее проблемы, чем победить здесь нам, в Абхазии. Абхазский народ должен знать, что волей Всевышнего на плечи этого народа выпало не только защитить себя, проблему собственной защиты, но и защиты интересов всего Кавказа. И поэтому лучшие дети, лучшие сыновья Кавказа находятся здесь. Мы Абхазию должны сделать Швейцарией кавказской. Самое великое чудо, которое мы совершили, это то, что мы не опоздали. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Муса Шанибов дызхагылаз Кавказ ажәларқәа рконфедерациа ахатә гәаԥхарала Нхыҵынтә еибашьра иаауаз ргәыԥқәа реиҿкаараҟны алагала ахәашьара уадаҩуп. Иара иааԥхьарала ҳреспублика ахақәиҭтәразы иааит 100-ҩыла ҳаиашьаратә жәларқәа рҵеицәа. Муса Магомед-иԥа иаԥшьгарала Гәдоуҭа иаԥҵан Аԥсны ацхыраара иазкыз Кавказ ажәларқәа рконфедерациа. Иара ихьӡ зху аудиториа аартра аҭоурых аҿы даҽа даҟьак аанартуеит ҳәа азгәарҭеит аиԥылараҿы. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса Иури Мугамед-иԥа Шанибов идгылаз, аус изыруз, исымҳәар алшом, убри ала салагар сҭахуп, астудентцәагьы ираҳар сҭахуп, шәарҭ шәоуп. Ишәҟәаҿы хомоцентризм, асоциологиа абри ахырхарҭалаҿы даҟьацыԥхьаӡа шәара шәаниҵоит. Избан? Маҷк игәы хьаан дцоит иԥа данҭаха ашьҭахь. Абриаҟара аџьабаа збахьаз, са саасҭа шәа ижәдыруеит, игәы ахьшәашәара аҵан дынхоит. Иара ҳкафедраҿы ианҳаимҳәоз аамҭа ыҟаӡамызт абри иҭагылазаашьа. Аха дхьаԥшыртә еиԥш, ҳара аҿар уиаҟара ҳаизааигәамызгьы ҟаларын, аха аректор дааиртә ҟаиҵеит. Иахьабалак иҳәоит, сыԥсҭазаара даҽакхеит, сара Аԥсны, сыԥсыр Аԥсны сышәжы ҳәа иныҟәоз, иҳәеит. Уахь сҟалар, уахь акәхап сыԥсыжырҭа ахьыҟоз ҳәа зҳәоз, убри аҩыза адгылара ҟаиҵеит аректор. Исгәалашәоит, аамҭа цәгьан, 10-тәи ашықәс, 8-тәи аҟәрышьқәа рҭагылазаашьагь цәгьан, аха Ҟабардатәи ауниверситети ҳареи ҳаусеицура хациркуан иара. Муса Шанибов аибашьра ашьҭахь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы алекциақәа дрыԥхьон, аҿар дырзааигәан, инапы иҵихит имаҷымкәа аусумҭақәа. Далила Ԥлиаԥҳа илҳәеит аполитологиеи асоциологиеи ркафедраҿы иусумҭақәа ирызку аконференциа амҩаԥгара ргәы ишҭоу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аибашьра ҟалаанӡа ақалақь агәҭаны иҟан. Ҿыц идыргылаз ахьыцәцара ҳаҩнан. Даара ҳаигәырӷьон, даара пату ақәҳҵон. Аха аибашьра иҟәыбаса еиланаҵеит зегьы. Аибашьра ашьҭахь абри ахыбраҟны ҳаанагеит. Ҳахьааиз асаркьа захьӡу ыҟаӡамызт, аԥенџьырқәа ыҟаӡамызт, ақәа анауаз арҩашқәа ҩныкьасон абри ахыбраҟны. Абас Иури Магомедович Шанибов ҳкафедра ашьапы ақәыргылара далагеит. Ауниверситет аҟны аус зуаз зегьы, шамахамзар дыззымдыруаз уаҩ дыҟаӡамызт. Иара даара дласын. Ишьапы шихьуазгьы, дыҩуа, дкәаруа акәын дышныҟәоз ауниверситет аҩныҵҟа. Есымша идеиак, идеиак иман. Нас аконфедерациа ара ишырҳәаз еиԥш, урҭ рлагала даара идууп ҳара ҳиааираҟны. Убри аҟнытә алекторцәа рзы хазы алекциа мҩаԥигон. Астудентцәа рзыҳәан хазы алекциа мҩаԥигон. Аспирантцәа рзыҳәан, аҭҵааҩцәа рзыҳәан хазы имҩаԥигон. Аԥсынра иахнагаз аӡыргара, аконфедератцәа рӡыргара, адыгаа рхылҵшьҭра, реибаркыра аӡыргара, абри акәын иара хьаас имаз. Аконфедерациа аштаб апресс-маҵзура аиҳабыс иҟаз Ирина Агрыԥҳа ибзиаӡаны илгәалашәоит аибашьра аамҭазы имҩаԥыргоз аусура иааннакылоз аҭыԥ. Аибашьраан иҟаз, мамзар аибашьра аԥхьа иҟаз, ашьҭахьгьы иҟаз ианалацәажәо, еиуеиԥшым аформатқәа рҿы, ауаа санырзыӡырҩуа, сара уи аамҭазы сыҟамызшәа сгәы иаанагоит Гәдоуҭа, сыҟазшәа сгәы иаанагоит џьара Москва. Акцентқәа даара рҽырыԥсахуеит. Ҳара макьана уи аибашьра нас аамҭазы инхоз, избаз, ҳаԥсы шҭоу ирацәаны афальсификациақәа аҟалара иаҿуп. Сара исҭахуп иахьынӡалшо шәара аҿар шәҟынӡа аиаша неилозарц. 90-тәи ашықәса ралагамҭазы, ижәдыруеит, аҭоурых аҟынтәи, егьырҭ нас аԥсҭазаараҿы уи избаз рацәаҩуп ара итәоугьы. Аҭагылазаашьа иануадаҩыз, мрагыларагьы мраҭашәарагьы дызусҭазаалакгьы дгылаҩ данҳамамыз, ҳара иаҳхаҵгылаз ҳашьцәа роуп. Убарҭ ҳашьцәа рыгәҭа рхангьы дгылоуп Муса Шанибов. Аԥсны абри Ростов данҭакыз ашьҭахь Аԥсныҟа дааит. Аԥсны данаа, октиабр мза азыҳәаны, хатәгәаԥхарала иааз арԥарцәа еизиганы драцәажәон. Убри ацәажәара ашьҭахьы зегьы иҟақәаз зегьы сыздыруам, аха иара иҳәеит, оперативтә штаб, иара аконфедерациа абра Гәдоуҭа иҟаҳҵоит ҳәа. Убасҟан убра дразҵааит, исыцхрааша аӡәы, абра исыдгылаша дысҭахуп ҳәа. Сызгәалашәаз сыздыруам, аӡәы сыхьӡ иҳәеит убраҟа, Ирина Грыԥҳа ҳәа дыҟоуп рҳәеит, сара усҟаны арадио Лыхнынтәи адырраҭарақәа рышьҭуа ианалага, арадиоҿы ахаан аус зымуцызт, аха аурыс ажәабжьқәа ҟазҵоз дрымаӡамызт аҟынтәи, сара исыҳәан, убри исзымдыруаз аус саҿын. Иус Шанибов биҭахуп рҳәан, ҳаибабан, убрантәи иалагеит абри аштаб. Нас ԥыҭрак ашьҭахь сҩызцәа аӡӷабцәа, нас, сара сҿы иааиуагьы уи иадҳаԥхьалан, убри аусура убраҟа сара исыӡбеит адоброволеццәа ирызкыз адырраҭара аҟаҵара, нас ателехәаԥшраҿы ианарасҳәа, усҟан Шамиль Хәсен-иԥа иакәын иҟаз, уи раԥхьаӡа усҟак даалакҩакит, иара уи Нхыҵ Кавказ даара дазааигәан, аха сара сиздыруамызт, нас, ателехәаԥшра аганахьала. Нас дақәшаҳаҭхеит, избанзар Муса иҳәеит, иаҳҭахуп, иҟалҵароуп ҳәа. Ну, апресс-центр ҳәа еиҿаҳкаан, убри снапхгара асҭошәа убас ишсылшоз ала саҿын. Нас абри адырраҭара есыԥша ицоз, адоброволеццәа ирызкыз, убри аформат алоуп иҭыхны, нас, еиҳарак аматериал иҟоу аибашьраан ахатәгәаԥхарала иеибашьуаз ирызку, убысҟан иҭаҳхыз архив ауп, нас, уажәы иҳамоу. Аҵарауаҩ, асоциолог, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа раԥхьатәи ахада Муса Шанибов хатә гәаԥхарала еибашьуаз реиҿкаара, реигәныҩра аус аҿы даԥхьагылаҩын. Муса ақыҭақәа дрылалеит. Убри сара иџьасшьон, ақыҭақәа рҿы ииҭахуи ҳәа. Ақыҭақәа рҿы дрылаланы ажәлар еизигон, аиҳабацәа, аҿарацәа уа, нас аибашьра цон аҟынтәи иԥхашьаны, аибашьра имцызгьы уахь аизарахь инеиӡомызт. Еиҳарак, нас, аиҳабыра ракәын инеиуаз. Убраҟа драцәажәон. Усҟан сара ириторикашәа збон, ицәажәара рацәаны. Аха аамҭа анца ашьҭахь еилыскааит, шаҟа аҟәыӷара ыҟаз иара иҟаиҵоз аҟны, абри ауаа ргәы ашьҭыхра, ргәы арӷәӷәаразы уи мариаӡамызт, уи мариаӡамызт, уи уажәы абри, Олег Алексеи-иԥа, шәара ишәҳәеит, авертолиотқәа антәалак, ауаа рацәаны инеиуан ҳәа. Уа иҟан, ирацәаны изыхәҭаны аибашьрахь ицашаз имцаз рацәаҩын, еилкаауп. Аха аҭынхацәа анадгьежьыло сара еилыскаауеит. Ҳара зегьы ахшара ҳамоуп. Уажәы уҷкәын арра дцартә, деибашьыртә даныҟоу, аибашьра ҟалар уҭахума, ухәыҷы уицәшәоит, жәаҳәарада. Дара анҭахалак, рҭаацәа рахь иҳамгози, Ҟабардомагьы, убарҭ срыцын сара. Ҳрыцны ҳцон. Сҩызцәагьы згон, сара убрахь срыцны сцон. Ҳаннеилак, аҭаацәа анаҳԥылалак, рхымҩаԥгашьа ахаангьы ишәаҳахьеит, аӡәы заҵәык ҳхәыҷы шәара шәҵыхәала дҭахеит егьи ҳәа иаҳныӡбо уҩыза ак ҳмаҳаӡеит. Аха иара атмосфера уаннеилак, убри ачҳара ахгара даараӡа иуадаҩын. Сара ус сҳәон, пафосла сымцәажәози, пафосла сцәажәон. Избанзар, уи сықәра акәын изыхҟьоз егьиуаз. Абарҭ аҳәсақәа шаҟа иҟәыӷақәоу, шаҟа иӷәӷәақәоу ҳәа. Ирычҳауаз даара иуадаҩуп, шәазхәыци? Ухәыҷы иуааӡаз, џьабаа здубалаз, макьана ибзиара умбаӡац, мамзаргьы иара ахшара имоуп, аха ахәыҷқәа ааӡатәыс имоуп, зегьы нкажьны, деиханы дцеит Аԥсныҟа, дара Аԥсны даара имаҷны ирдыруан. Муса абри аус зциуа даара рыгәрагара мыцхәы, инамыцхәны илан иара, рыгәра игон. Ари раԥхьаӡа аибашьра ианалагаз имаҷын ҳара иҳадгылаз Урыстәылантәи. Иаҳҳәап, нас, џьара ачынуаа роума, адепутатцәа роума. Абри Мосгордума аҟынтәи ԥҳәыск лыжәла сгәалашәаӡом, Сергеи Мирон-иԥа дыжәдыруа сыздыруамызт, Меньковоума илыжәла заҵә даан, лхала, лхатә гәаԥхарала убра дыҩуа дҳалан, зегьы рыц аԥсуаа дрыцхраар лҭахын, иџьаҳшьон убри аӡә заҵәык дахьаацәырҵыз зегьы. Убри ҽнак дааины ус лҳәеит, Ира Агрба дарбану, абри лоуп. Бара Муса иҿы снеин, говорит, я спрашиваю одно, он говорит, идите к Ире. Спрашиваю другое, идите к Ире. Говорит, хотела бы с вами познакомиться и так далее. Ну, и уи зысҳәо, иара убыс ҟазшьас иман, он мог положиться на коллег, на друзей. Зегьы иара инапаҿы ас ирӷәӷәаны иаанкылан, ус еиԥш дыҟаӡамызт. Уи нас ҟазшьала, уаҩышьала. Ари аудиториа аҭӡаҿы икыдуп еиуеиԥшым аамҭақәеи ахҭысқәеи рзы иҭыхыз Муса Шанибов ифотосахьақәа, аудиториа техникала еиқәыршәуп. Иазгәаҭоуп араҟа астудентцәа рзы алекциақәа рымҩаԥгара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.